Hello, Mising réngam appíngém kumpasudung Pao YouTube channel sopé, ngo Milton Pao bí. Silok longé sé Biswa Poribek Dibok longé 5 June. Appíngé ísíng amíngém lépénammé. Ísíng amíngém kapé lépénammén édém bulum appíngé kangkaisugélam lépénammé. Odokké ísíng amíngém lémílo, ísíng amíng dumílo ngolusin duyé. Ísíng amíng kídí turra dumílo tanisin turyé. Odokké appíngé ísíng amíngém lépénammé, ngosin siro ísíng amíngko lépénam ngoluk bari arasudung. Ngo atorong lémang sé ngolukké ngok nyanya sindak. Odokké bím supak ngolu kangkinsupoyé, nokké amin? Ngokké amin Jahnavi Pao. Jahnavi Pao. Odokké supak ngolu kapí kapín ísíngém len ajjok léngkan bipopé. Sémpin ísíngém lé supak. Odokké appíng Mising réngam video sém katíl dutoka, ngolu supak video, ísíng amíng lenam sém arombo yébo. Kangkang lopé. Bag bako kera, bag bako bairi lopé. Cameraman aima marbe ako. Accha lubita. Ayo. Supak ngolu ísíng amíngém léngattobong. Supak ngolu ísíng amíng lenam dém ajjok léngkan popé, sé ngolu bari arang sé dung. Sé ngolu ísíng amíng lenam dé. Sédé. Appun amíngém létung. Odokké aru etangko lel métung ngolukké. Sédé. Lel métung, katoka. Botté gumul dopai ko mudura amíngé sédé. Odokké ngoluk bari so ajjoko déko ísíng amíngé idung, appuné jajjadé, édém bulum sé ajjok léngkanyé, katoka appíngé. Sémpé lel métung appuném sanabla dung, mane okai jokki lésa lelígla métung supak. Sé guya amíngé. Katoka. Sé appuné. Sémpé lel méngattung. Ere kangkanorak. Bélang amíngé sindak ngoluk bari arasé. Minmul appíng dolai baro. Émani ako, oke je guya amíngé sémpé paril métung bari arasé, botté dubo baro guya amíng kídí sin. Odokké ngoluk bari kídí sédé, bari kala amíngém sin lel métung. Édé botté, botté mara, létungo. Ayo botté mara, botté mul appíng bara, ayam tolapé odokké. Supak ngolu bojé kosin video sém arai mabong. Aru ekbar ko léngkan bongkupé ngoluk bari sém. Sémpé ida. Odokké appíngé silok longé sé ísíng amíngém létoka, podong otíldak podong odaggom. Odokké video sém bonai dubo, ísíng amíng lenam légangé. Appíngé video, ísíng amíngém létoka, ísíngé dumílo pak ngoluk tani sin turra duyé, poi péttangé jibon appíngé turra duyé. Appíngé ísíng amíngém silok longé sé lépénammé ejupa odaggom. Odokké ngolu bojék video sém arai mabong, sogolok mépam nam édu. Odokké ngo channel amin sém ngo bodolai tokum na appíng ményiyoka. Channel amin sém ngo okai problem ko dula, bodolai kupénam bikang. Odokké sékosin aima méyoka. Channel sém sirok, video bonainam sém sék kalík sukaji appíngé like, comment. Odokké anupé sék garuji ngok channel sém. Appíngé subscribe bilangka, odokké ngolu podong osin otíllak. Sédé, ojigisullang ngo. Silok video sém ngolu sogolok modubo. Bye bye.